You're listening to Current Radio, and this is Eric Sanders. Residents of Brownville enjoyed a day of clear blue skies as the city experienced a respite from the bad weather it's been having. 잘 들어보셨나요? 이 소리는 미국식이죠. 어휘력을 익혀봐요. 소리와 입을 통해서 주민, resident. 하루 종일 맑고 파란 하늘 굵었습니다. Enjoy a day of clear blue skies. 한숨 돌리기 일시적 휴지, respite. 도시가 한숨 돌리고 있기 때문에 as the city experienced a respite. 궂은 날씨로부터 from the bad weather. 그동안에 it's been having. 한 번 더요. 주민, resident. 하루 종일 맑고 파란 하늘 굵었습니다. Enjoy a day of clear blue skies. 한숨 돌리기 일시적 휴지, respite. 도시가 한숨 돌리고 있기 때문에 as the city experienced a respite. 궂은 날씨로부터 from the bad weather. 그동안에 it's been having. 이번엔 제가 한국말로 던져줄 테니까 즉각적으로 영어 소리로 반응해보세요. 주민, 하루 종일 맑고 파란 하늘 굵었습니다. 한숨 돌리기, 일시적 휴지. 도시가 한숨 돌리고 있기 때문에 궂은 날씨로부터 그동안에 한 번 더요. 주민, 하루 종일 맑고 파란 하늘을 굵었습니다. 한숨 돌리기 일시적 휴지. 도시가 한숨 돌리고 있기 때문에 궂은 날씨로부터 그동안에 이번에는 영어 소리를 즉각적으로 우리말로 반응해 보세요. resident. Enjoy the day of clear blue skies. respite. As the city experienced a respite from the bad weather it's been having. 한 번 더요. resident. Enjoy the day of clear blue skies. respite. As the city experienced a respite from the bad weather it's been having. 잘 되셨나요? You're listening to Current Radio, and this is Eric Sanders. Residents of Brownville enjoyed a day of clear blue skies as the city experienced a respite from the bad weather it's been having.